Na reciente datos se puede obtener el Philippine Coconut Authority o PCA alcanza na más de 100,000 pono de coco, el afectado na coco lisap infestation na ciudad. Alcanza na 19 mga barangay el afectado na coco lisap infestation na Distrito 1, mientras 30 barangay registra na Distrito 2. A según con el senior agriculturist del PCA na ciudad Nelson Chua, ta sale alarmado el agencia na mas ta agrava problema de coco lisap infestation na ciudad. El February 4 report di amon no pa-entra el hasta February 18 we have 94,000. So, yes, coconut trees more than. And si entra si report the last 2 weeks, kay medyo kita kita busy the last 2 weeks, mga more than 100,000 si. Según con Chua, hindi pa ta sinti el ciudad con el efecto siendo ta está stable el supply del coco y copra, incluido di este precio que más se abaja pa. El continúa según el PCA conduce maga manera para prevenir con el maga insecto infecta na otro pa maga coco. Por eso si daw ta subili because so far el mga aquel intervention ta si kita bien palta kayot. El mga farmers ta kumpra sila aquel lang mga farmers tienesen pati willing kumpra amo kita pwede na kwanto lang man si el mga farmers willing kumpra man implement el treatment. Mostly ta espera kat kon el gobyerno. Ta continua advertir el PCA na mga residente na kada barangay para reporta insigidas na dila opisina si tiene ta observa sintomas de coco lisap na mga pono de coco. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.